Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. 2024 ning September 1 ya shani na buga shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Nmau ginwang ginjaw kata KIO ginjaw hpaji dap kaw nna hpaw sharin nga ai Manjang Lawu Tsang jawng gaw, jawng ma ni a matu dung lahkum hte ka ku n law ai majaw, yak hkak nga ai lam, jawng up sara num kaba Lahtaw Lu Lu Awng tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten jawng kata dung lahkum ni alaw alam n nga ai majaw, ni nawn ai mare kahtawng hkan na, laika jawng ni hkan na, gan shap lang let, laika sharin nga ai re lam, sara num kaba matut tsun ai kaw na chye lu ai. Manjang Lawu Tsang jawng hpe lai wa sai ten, Myen hpyen gumshan dap asuya kawn hpaw sharin nga ai rai tim, dai ginra ni hpe KIA kawn zing madu la kau ai hpang, dai ning 2024 shaning kaw nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Lawu Tsang jawng hku nna bai hpaw sharin nga sai re. Manjang Lawu Tsang jawng kaw Manjang, Huhin, Kungjan hte Mansawn mare kahtawng mali kaw na Lawu Tsang jawng ma ni marai 200 laika hpaji sharin hkam la nga ai rai nna, jawng magam gun ni marai jahku nga ai re. Dai mare kahtawng ni gaw Sam amyu sha ni law malawng shanu nga ai ginra re majaw, Myen ga hte Jinghpaw ga n chye ai ma ni grai law ai hte, jawng ma ni hpe laika hpaji sharin ya ai lam hta mung mayak lam ni nga ai hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai. Lahta Samo Muse Teng Tan Chi mawdaw daru shawng gaw September shata praw 1 ya jahpaw hkying 1 aten daram hta asak 30 jan re ai la langai shat n lu sha ai majaw asak si sum mat ai hpe ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Asak si sum mat ai dai la wa kaw kasha numsha langai nga ai rai nna, shi gaw htingbut htingra dum nta n lu, lam ntsa hkan sha hpyi sha na nga hkawm wa ai wa re. Ya ten la dai hpe lup makoi na matu shi hte seng ai jinghku ni hpe tsun shana da ai lam ginra masha ni tsun ai. Muse ginra kata ndai zawn shani shagu masha si, masha gap sat manghkang, kashun kashe manghkang ni byin nga ai majaw ahkyak la sawk sagawn san jep ai lam n nga ai hte, byin nga masa langai hku rai nga ai hpe Muse ginra masha langai tsun ai. Shi wa, hpyu mi gaw hkak sat ga, hpyu mi gaw hkak sat ga rai nga. Nye shagu byin na gaw, kadai mung myit nau yin sha sha masai htung hpung hkru ya na gaw, nzi de ji ga mai rai nau htam jahkaw na nga. August shata 31 ya shani hta mung, Yangon Daw Tin Tin La lusha seng shawng gaw, asak 40 ning jan re ai amyu shayi langai hpe, kadai gara wuhpung re n chye, laknak la wuhpung langai sengke gau nga yang, hkan shachyut gap ai majaw, dai shara kaw nan asak si sum mat ai re. Myen hpyen gumshan dap gaw, mungdan asuya darum ga mahkang ya zing madu ai hpang, Muse ginra kata laknak la wuhpung law wa ai sha n-ga, shani shagu ngu na asak si sum ai masha law nga ai majaw, ginra masha ni a asak shim lum lam n nga hkrit tsang let sha nga ra ai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai hpe, shi sawk Labya Ami shiga jaw da ai. Myen hpyen gumshan dap ni gaw Nmawk kaw dap jung shara la nga ai KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hpe hpyen nbungli drone ni jai lang nna laja lana htim gasat nga ai re. Hpyen gasat gala nbungli hte drone ni jai lang nna August shata 30 ya jahpaw hkying 6 minit 40 AM ten kawn Manmaw Nmawk lapran na Deng 6 makau grup yin de bawm wa jahkrat ai lam nga ai hpe shawng lam nit nga ai salang ni tsun ai. August shata 30 ya shani gaw Myen hpyen gumshan dap ni kawn lagaw lam hku htim gasat ai lam n nga ai rai tim, nbungli bawm, drone bawm hte Manmaw kaw na laknak kaba hkrum mara gap gasat ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshan dap gaw Maram hpyen n-gun 500 grup yin hte August shata 24 ya shani kawn Nmawk Manje maga de hpyen man hpaw nna hpyen n-gun laba hte htu shadut htim gasat nga ai re. Gasat gala majan hta lahkawng maga hkra machyi ai lam ni hpe tup hkrak n chye lu shi ai hte matut sawk sagawn nga ding yang re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.